Mienh muoz-doic, ih zanc mienh mbuo kec zaangc, kec zaangc fai mienh muoz, mienh muoz se kec zaangc. Maiv ninh mbuo oix zuqc hiuv yiem hnangv jiex o dauh nyei douc waac mienh. Weic zuqc maiv oix zuqc mingh dangv liuz ninh Ziouv nyei jauv. Maiv ninh mbuo, maiv ninh mbuo oix zuqc, oix zuqc hiuv, oix zuqc hiuv yiem hnangv jiex nyei, yiem hnangv jiex, hnangv jiex o dauh, o dauh nyei douc waac mienh, douc waac mienh, douc waac mienh, douc waac mienh. Maiv ninh mbuo, maiv ninh mbuo oix zuqc, oix zuqc hiuv, zuqc hiuv yiem hnangv jiex, hnangv jiex o dauh nyei, o dauh nyei douc waac mienh, douc waac mienh. Ninh daaih mingh, maiv ninh mbuo mingh oix zuqc hiuv yiem hnangv jiex, hnangv 就是高, jiex 就是最高级的，最高就是最高的意思，最高的意思，这是表示最高。Hnangv jiex 在最高的那头 nyei douc waac mienh. Maiv ninh mbuo oix zuqc hiuv yiem hnangv jiex o dauh nyei douc waac mienh. Douc waac mienh. 瑶族就像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦。